Өлөөҥҥө табаһыттар болуоссаттарыгар муус оҥоһуктар турдулар. Табаһыттар бырааһынньыктарын көрсө үөрэҕири үбүлүөйдээх сылынан улахан дьүһүйүүнү Дьокуускайтан муус оҥоһуктарга аан дойдутааҕы маастар Александр Шадрин оҥордо. Итиэннэ скульптор олохтоох маастардары үөрэттэ. Вера Ларионова кэпсиир. Сочитааҕы Олимпийскай оонньуулары көрсө муус оҥоһуктарга конкурс Гран-при хаһаайына Александр Ильич Өлөөҥҥө иккис кэлиитэ. Кини быйыл оройуон үөрэҕирии 80 сыллаах үбүлүөйдэригэр анаан оҥорбут композицията табаһыттар болуоссаттарын киэргэттэ. Хаам улахан ситиһиим диэн бу былырыыҥҥы былырыын ити Гран-при России Сочинскай конкурс муус конкурсугар олимпийскай конкурс буолар. Онно кыайаммын ол онтон ол иннинэ эмиэ бу грант сүүмэрдиир конкурстар буолбуттар. Ол үс сылы быһа. Онно эмиэ үс сылы быһа онно Россияҕа аҕыс игин куоратынан сылдьаммыт ити ыйы быһа дьонно эмиэ конкурс. Бу Саха сирин маастардара он сүрдээҕин улахан уровеҥҥа таҕыстылар. Тоҕо курдук үчүгэй эдэр уолаттар тахсаннар ити Канадаҕа да буоллун, Кытайга да буоллун син биир кыайан, хотон, миэстэлэһэн кэлэр буоллулар. Уонна бу Саха сиригэр буолар конкурстар олох мин бэйэм бу олох международнай аан дойду уровенигэр тэҥнээх конкурстар диэн сыаналыыбын. Аан дойдутааҕы кылаастаах маастарга, мууска, хаарга оҥоһуктарга сыһыаннаах олохтоох дьон үөрэнэн, опыттарын хаҥатыннылар. Кытыынча ылтан мууска дьарыктанааччыбын, хаар оҥоһукка эҥин, үлэ таайы кыттабын. Уонна бу өссө опыттаах өссө опытылаарыбын туох үөрэнэ сылдьабын. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.